Mama Bera nikiga Mama Bera. Ndakeneye konje. Konje. Mama Bera ukeneye konje ikiga Mama. Ndakeneye konje kubera kwa mushikundi wa mbere. Abarimu bararonka konje, abaganga bararonka konje, abanyeshuri baronka konje, n'abagifite amategeko baronka konje. Jewe rero ntaronka konje. Ndakeneye konje. Mama Bera, mama. Sindi icyuma kandi ntagifaransa nshaka nacyo ndashaka. Wafashe decision rero? Nabifashe ndakeneye konje. Sawa. Aro wafashe decision mama. Yuko kwezi rero nago wamvanye wacu kugira ngo ugire icyuma sha. Mubiri wanjye nanjye nkeneye kuruhuka. Sawa. Mama Bera nima wafashe decision nta kibazo. Konje y'ukwezi ntwanturi wacu ngugira icyuma sindi ihene sindi ndakeneye konje nta gisha. Wavuze ukeneye konje? Konje y'ukwezi. Sawa mama. Mama ukeneye konje ndayiguha. Ndayiguhaye mama konje ndayiguhaye. Sawa urainose. Yakire. Kwezi kose. Sawa. Ego. Bebe. Ça? Voilà ma maman, où était la dame qui porte un bébé. Le bébé c'est une fille. Chérie, nous sommes muri konje. Konje? Go chérie. Ndigira konje. Chérie. Mfuko wanje sinzokwama ndawuzuzamo amahera. Ifuko nawugira konje chérie. Go ndi muri konje ndibaza neza. Avuye muri konje chérie. Nimba wavuye muri konje naje wavuye muri konje. Avuye muri konje. Je ndayigiyemo. Mano